Apam ngatei ngateida pamsālala, shitkasangli khangarumva imaramnao saikorali, ithumna hikathāwui ngathor apam akhali makazipsālala, akapakaiwui khangachon eina samphang ngasak vang Vareli ningshisa. Ithum aringathorva mikumona khisāda okathuili yak leishihaokhala chang kachi maramli ithum teomei machukngai. Bible nava okathuili maleishialu chi, mikumonava okathuili leishikahai chi ithum teokha ngayao yangngai chi. Phap tāpaimei khavai ina John, 1 John chapter 2 wui verses 15 to 17 ina pāke. Okathui kala chiwui lungli khalei otbing chili maleishialu. Nathumna okathuili leishiakha Avāvali maleishimana. Okathui otli ningchāngmeida morei kasā miwui kakahao okathuiwui langkaso saikora hi Avāvawui eina kharā maningmana, kha okathui otsera. Okathui kala chiwui alungli khalei mibingna ningkachāng saikora shimān serhaora, kha Varewui kaphaning kasābing mashimānda ringra. Hili mathingrik eina ithumli maram chi hāngmihaira, chi meikhairumsa chinara. Yo, teomeikha. Lairik kapimiya kaja John hina, Vareshibing hi okathuili leishilaga Varivarāwui eina malāchāhai khavai, kha Varivarāli ngashikta okthuipai khavai, khararnao sān mateila awui congregation hi akhamangli maningmada, naoshinaola khararnaola shitkasanga saikorali target sālaga mathingrik eina okathui otli maleishialu da kahāngna hi, chithā kaphāra machimana, kha hi masālu chi ningkhami thāda khamina. Maramva awui maram leihaomo, chithākha chithāya da hāngmida leihaola jong. Kala hi lairik hi kapā tharan hili, ithumna lairik chungkha kapikahaila pā, kala Bible li mathālāk eina awui book hi khayang tharan, awui ningkachāngva, Vareshi ithum achinā ngarā leishilāk eina okthuilu, achinā ngarābing. Kakhaneli Varivarāli ngarumsak leida okthuilu. Kha okathuiwui einava lāchālu china. Okathuili mapamlu machimana, kha okathuili maleishilu china. Hi kathum hi mangasunkhui theiakha, okathuili eina i ngateida pamra machipaidala chi yonhaipai shikho chi rimeikap tharngai. Ara ana maram akha khani athangwui verse 15 wui azingli, 16, 17 li hāngda kahai chi ara mei teokha machukrumngai china. Khare sāda, okathui kala chiwui lungli khalei otbing chili leishihaiakha, Avāvali leikashi kala Avāvawui leikashi chi nali maleimana. Avāvawui leikashi chi iwuili mazangpai chidala. Khani hi mang, semi kahor eina tangkhamang hi maram mangarumkapai thāda. Maramva, okathui hiva shimānhaoki kachi otna, katonga hi khamakhao apamna. Varivarāva katang makhavaiya Varivarāna, kala kathara Varivarāna. Khani kathāda ngarumura. Chang, ngayā eina ngashun mangashikkapai, apam akhali maleikapai thāda mangarumpaimana chi, tharsāri eina chili hānghaida lei. Chieina, Jishuna New Testament li awui, ithumwui awui Jishuwui maram Gospel li khi hāng. Jishuna kahāng, mi akhana akhava khaniwui rao masāpaimana jina. Rao akhali yangshikha, akhali leishihaora, akhali leishikha, akha yangshihaora. Hili akhava da hāngda khalei hi iwui wuklung mungda khaleili hāngna. Nana leishihaiakha wuklung chi, wuklung chi ana mungda khaleina wo. Nawui leikashipa chili na khorumthui kahaina wo. Chieina, mi akhana khanili makhorumpaimana chi. Shilāk kahaiya, yaruina phap tākapaimei hāngsa jiakha na, Varivarālila khorum, okathuila khorum machipaimana jina. Na wuklung chithāda mamipaimana da, Jishuna tharsāri eina hānghaida lei. Ara kakhaneli, okathuili leishi kahai phasāwui ningkachāng kakahao langso saikora hiya Varivarāwui eina kharā maningthu kida, chili leishi kahai hiya Varivarāwui yangkashiyana da ara verse 16 li chili hānghaida lei. Ara chili maram kathum, jo ithum, hiwui eina kathum khuisa, khare sāda khi hānghaida lei, phasāwui ningkachāngna thānthui kahai, chiwui kakahao chiva okathuiwui otna. Shilāk eina nawui darkar sāda, zākhavai, mangkhavai, rachang haoda kachipa chiwui maning makhoili hāngda lei, ningkachāng kachipa hiva. Kha ili ningkachāng hiva, i phasā penkhavai, i phasā ningyāngkhavai, manglāwui vang machuk machuklākla phasā vang ringhaiakha, chi khi hāngla Bible khi hāngla chi Varivarāwui eina kharā maningmana jina. Ithumna yangsa. Shuikhangariyabing, khamang kazāli akachang sāda ngashun ngayā malipta pamda khaleibing, mang sāda khaleibing chi a hi, phasāwui darkar kha awui ningyāng khavai do. Yo, awui ningyāng khavai do. Awui phasāwui ningkachāng, darkar kachi, ningkachāngva chi penkhavai kasāna wo. Chieina awui ningli sāda khalei chi Varivarāwui maningmana jina. Hina awui Varivarāwui shim, manglāwui shimla sāmakhao, kala awui manglā ngashim chi saikora phasāla sākhayang. Chieina hiva Varivarāwui shimna jina. Chieina chiya Varivarāna khami maningmana. Kazingram eina khami maningmana, chiwui kakhalatva Varivarāwui kaphaning maningmana jina. Kakhaneli, mikwui khamathang, mik eina theilaga, ya, mathāda, phāda, matekda, chikda da kathei mikumona chi thei, kachi Varivarāna khamila, chiva chiva. Kakahao, ina ya mathānai changda Varivarāli mikti, o Varivarāwui creation theilaga kahaoda leidala, chi iwui mikna Varivarāli masotmidala. Kha chi maningla, iwui mik hina hili hāngda khaleiva va, otla pai, mila pai, shanaola pai, mayarnaola pai, theilaga khamathā chi iwui sākhangai, iwui chikhangaiwui kakahao, kakharam eina yangngai kachi moreiwui mityangna jina. Khamathangwui mityangna jina. Arui hili paimeikap chiva, ina shanao akhali mathāya kachi chi maningla, iwui sāngaiya da khamathang mityangna yangngai kho. Jishuna khi hāngda chithāli. Jishuna kahāngva, Matthew chapter 5 verse 28 li kahāngva, a ningli phophahaira jina. Ningli phophahaira jina. David awunga Varivarāli khanganaiya, Varivarāna leishida ringkaka, nganailāk eina ringkaka chi Bathshebawui khamahong chi theilaga, yo, khamahongda da theosi ya khisāda tātungki da, yangtit haiakha moreira dala. Chili yanglaga awui phasāwui a chikhangai, a iwui sākhangai chi sāngai kachi morei dala. Chiva, yaokahommeila yanglaga, khamahong shanao khamathā khavai khamahong ina yang chiva, ila tātunghaora. Ila tātungra chiva. Chi mikumowui nature, iwui ningli leihaoda, china ili mungkahai tharanva ila shimānra da. Chieina, Jishuna kahāngva, nawui ningli kahaoda khayanga, nawui sāngaiwui mityang chiva, kakharam mityang chi moreina jina. Chieina, hi ithumna theiva va, hili da khamahāngngai mikumowui, mikumona mashun makhuisangmi kahai makānlaga chiwui boundary, leiret makānlaga, makaphā sākahai apam kha atam khani leida. Mathangna kahai, mathang kahai atamli mikumo hi. Mikumo hi, preigahar sāda ani mirin khangakum chi khipāna moreina chira. Kha mi akhali ina khamathang eina yanglaga iwui mirinli sādaiakha, ara miwui shanaona, miwui preivana phākhuila mathangkahai dala. Mangmahaoda. Mangmameikap kachi Varivarāna makhaimihaowa sāda. Akhana malung khavāt. Yo, hunkha mikumowui khangazan weaknesses leihaoda, malung khavāt atam leiwo. Kha ina realize sā chi, malung vātkahai tharan, mamatui khamara matuihao. Masā khamarok sāshokhailaga, ya, shamari khalei sāda, hi khani ningshokina. Mikumowui Varivarāna sangmikahai mashun makhui makānshok haokho chiva chi, ithum mamalaihaisa da hāngngai. Chiwui vang eina, ara kakathumali ana khi hāngkhala jiakha langkaso. David Allen na kahāng, langkaso hiva ishappa jina. Imang shappa, na mazanglala, Varivarā mazangla ishappa jina. Hi matailāk eina, shāngkahai tharan, mathākahai tharan, sāshapkahai tharan, mikumo chi chi leikho. I akhava sāda ara ishappa jikahai tharan, leihaida ara iwui eina ringshappa tharan, mikumo. Khamathā chi imang da phaningkahai tharan, kathem chi imang shappa tharan, chili langkaso chi rai. Chieina langkaso hiva, ili ina akhava kasāwui eina haophokta. Ili ina akhava sāda haophokngai chiwui ning chieina haophoko, chieina ava mili ili khorumngasakngai, iwuili masotngasakngai. Khalatta i kachi china mungkahai tharan, langkaso chi tāzanghaowa. Daniel chapter 4 wui verse 29, 31 kapā tharan, Nebuchadnezzarna awui keinung ngashan yanglaga, langsohaoda i kachi chi pātāyangla, iwui keinung, iwui tekhamatei kachi einava, chithang ya Varivarāna ngalāngda tui rāhānghaoda. Kongluihaoda, mamayāmana. Chieina, khanaoli, verse 17 katāli khi hāng, okathui kala chiwui lungli khalei katonga shimānhaora. Johnna tharzārin, Varivarāli leishilu, chili maleishilu kachiwui maram kathum kakathuma chiva, okathui saikorawui shimānhaora. Kha, Varivarāwui kaphaning kasā, jiakha Varivarāwui tuili zangda kharingbingva, katang makhavai mirin samphangra. Hāngkahaiya marambing hina, maram sāda, okathuili maleishilu jina. Okathuili madarkar mara jina, maleishilu jina. Yong, maleishilu jina. Ara question va khiwuivang eina mikumo hi, okathuili yak leishihaokhala da machuk jina. Yak leishihao. Phaningla kathi kasāwui, rot khamarāwui, pu khangapāwui, kakhanang kakazāwui, pemda pem, akha problem sāphili shok. Aya kashi kamanu, akha macham okathuili ringphā khi lei do. Kashānga chila awui tola lungli wukhananglāk eina tarākha pamda lei. Khamathā celebrities ngalā khamathāvala, ala suicide sāda leili. Laga khi sāna leishishona okathuili. Thinanai khalei pain tangda ithiao khi machingaithu. Maram akha leiwo. Bible li kapinang tharan, maram akha, mikumoli moreiwui nature asak vāzangi. Moreiwui nature akha zangda khalei china ina moreiwui otli leishingasak chi. Yong, moreiwui ot shimānhaokida khalei ot chili ini akachangna da khuithui kahai, iwui moreiwui nature pa china maram sāda. Kala okathuili, kashāngala, khamathāla, katonga hi, chakka awui ningkachāng lan samphanglala, ningkachāng pamkhongli kapamlala, chingri kahai maleimana chi, theithei chi, thālala leishi chi. Kaikhava, chakka ringkaphā pamli kapamlala, khak thihaoda. Ngalā khamathāva, okathui katongana pāng phela yangda khalei pāla khak thihao. Phaninglu, dong, phaninglu. Saikora hi, ili Varivarana mikahai khaksui manglā pa maningda. Okathui moreina ili mungkahai phasāwui nature na ili mungda rāhai tangdava, okathui leishishonna. Kha, hi khuishokshap akhamangva khila jiakha, Jishu Khristali zangkahai tharan khuishoka. Paulna, 1 Corinthians chapter 1, verse 18 to 25 li kahāng. Athumna Varivarawui tui hili mangkhamana da khui. Remember na hashokda khalei chi, mangkhamada, aring khalei phānda lo. Hi matheiranglakhava, okathui leikashi chi yuishon chi. Kha hi theikahai thiliva, oh, Paulna kahāng thāda, ina hi akachangna chi kasāva chi khikha maningthu. Hi mathāmeikapa chi saikora chi Paulna kahāng khikha maningsāmana kajiwui conclusion chi, Varivarawui aman kasak, Varivarawui tui, iwui manglāwui aman kasak theikahai thili, chi chi ungtānao china. Yong, chili awui mili chingri kahai samphanga. Mirinwui solution va, problem wui solution va lupāna sāpai, pamkhongna sāpai, akhana sāpai. Mirinwui solution va Varivarawui tui manga jina. Chiwui vang eina John na, okathuili, kala chili khalei otli maleishialu. Varivarali zanglu. Maramva chili leishiakha Varivarali maleimakho jina. Khanaowa sāda chiwui vang eina, ithumna theiki kajiva, iwui mirin hi kayākha aman sakla chi, manglāwui aman kasak matheiranglaga mirin aman kasak matheimana. Mirinwui aman kasak theikahai thiliva ara, mirin jiakha iwui manglāwui aman kasak theikahai thiliva okathuiwui. Ina shichinda khalei, pamda khalei, sinā lupā saikora hi, oh, hunkhali shichin khavai lamo da theikahai thili, khalei chieina masotngaihao, pamda khalei pamkhong eina Varivarali ningkashi mingaikahai chi, chili kharāna wo. Chieina ithum aring athor, yarui saikorali tharlāk eina ithum hāngngai pava, okathuiwui ot hi eina lāchālaga Varivarali leishi kashap akhamangva, Jishu Khristana ili sangmikahai huikakhui manglāwui aman kasak eina phaningkhuilu, chitharanva okathui hili khikha compare masāpaimakho chi chi mamalaila, okathuili ithum maleishihaisa, okathuiliva pamreikha maleishipaimana. Hiva shichin khavai khami Varivarana khamina. Chithākha, Varivarali leikashiwui ringkaphā machap yangra, Varivarana mikahai katang makhavai mirin chi, nawui vangla, iwui vangla ngasāsāra chi, ngathor shumaikha nathumli share sāngaina, kashik kaseihā sāsa. Kazingramli khalei Ishāvā, ningshilāk haira, ngathor ithumli, Varivara nawui tui chi pākhangarum samphangngasakta ningshi. Pamda khalei okathui hiwui, theida khalei katonga tekhamatei kahaolakha, Varivara nawui eina malāchāthuiya khavai manglāna ithumli ngachonmilu. Varivara manglāna ithumli thānmilu. Ithumwui mik eina kathei, shāda khalei katonga hi makahaohaila Jishu nawui khanā, nawui tui chi shātitlaga ringthei khavai somilu. Ishāvā Varivara kala, nana sokhamida da samkaphanga, hanting hanrā, shakei lan, Varivara church li, apam makhorumpai sālala Varivarawui mangāli, apong teiteida, chikat rāda khalei saikorali Varivara ring ngathor, nawui sokhami vāshungmilu, nana thei, shānkhui kashapva chi nawui theilava saikora thei. Varivarali otram khangatha̱wui ringkaphā khamiwui sokhami, mibingnala athumwui eina tamkhuivairanu, mi kashokwui eina sikdam sāranu da chiwui vangla seihā kasāna. Ningshihaira, Okathuili Jishu Khristanala rāda, Varivarali ngarumda, mavāranglakha eina tangda kashaka mirinliva, iwui mirin ringkahai eina tangda, nawui ningkachāng mirin ringda, okathui hili maleishihaila nali ngavaptok chitheikhavai saikorali somilu da akhamang kaja Proho Jishuwui ming singda sokhami kapona. Amen.